Komið sæl á nýja leik, við erum að horfa á frétta á umræðu þáttinn 21 á Hringbraut og það eru blikur á lofti í flugheimum þessi dagurinn. Æslandir hefa fallið frá kaupum á WOW air. Samruninn verður sum sé ekki eins og til stóð hjá með Steinn Logi Björnsson, forstjóri Bláfugls og Þórður Snær Júlíusson, ritstjóri Kjarnastis að rýna aðeins í þá sviðsmynd sem blasir við. Fyrst af öllu Steinn Logi, þetta búið að vera mjög misvísandi síðustu dag og vikur hvað muni á endanum gerast en kemur niðurstaðan þér óvart? Nei, úr því sem komið þá kemur alls ekki óvart. Og ég átti vona þessu reyndar bara alveg frá því raun og verið þessi skuldabréf útgáfa fór á stað. Af hverju kemur það þér ekki óvart? Já, það birtist náttúrulega mjög ítarleg gögn stöðu félagsins þegar skuldabréf útgáfan var. Þá gátu mann lesið í það. Og þeir sem þekkja þennan bransa þeir vita að þetta snýst allt kass eða reiðufjö, eða bara fjárstreymið. Mm-hmm. Og það alveg greinlegt að það var vandinn og þessi skuldabréfaútgáfa kannski tókst ekki eins vel til stóð. Mm-hmm. Og hluti, meira segja, af því sem þó tókst að selja var aðalega umbreyting á fyrri skuldum yfir í skuldabréf mm-hmm. sem að þýði það ekki kass að koma inn. Eða minna. Já. Og svo vita menn bara það, þetta náttúrulega ekki fyrsta sinn sem flugfélag fyrir hausinn, en þegar að svona byrjar, þá minnkar tiltrúið, þá hættir sölukanallinn að byggjast upp og svo framvegis, þannig að þetta verður erfiðar og erfiðar. Sko. Þannig að eigum við von á því, það erfitt að tala með þetta, það fullt af fólki sem á þarna hlutað máli, starfsfólk vitanlega sem skiptir hundruðum, en staðan mjög slæm. Hvað var ofst næstir? Já, ég lít eiginlega þannig á það að það sé bara búið. Já. Kemur þér þetta óvart, Þórður Snær? Nei, ég er ekki tekið undir allt sem Steinn Logi sagði hérna undan. Og raunlega áður en að kannski þessar fregnir af skuldabréfa útboðinu fóru að berast, þá var maður farin að heyra orrum það að lausafjárstaðan væri mjög erfið, að það væri lítið reiðu fyrir handbært til þess að takast á við sveiflur þegar olíuverð fór að hækka. Þá var nokkuð augljóst að það myndi strax skila félaginu í ykkur vandræði. Þeir voru ekki búin að voga sér neitt gegn olíuverði, að tryggja sér neitt gegn þeim. Og í skuldabréfaútgáfunni komu fram þessar upplýsingar sem sýndu að eiginfjárstaðan var mjög lág. Það voru fáir kostir í stöðunni hjá þeim þegar loksins það var tilkynnt að skuldabréfaútboðinu hefði verið lokið. Þá var því lokið með hæstu vöxtum sem nokkurt flugfélag í Evrópu hefur lokað skuldabréfaútboði á undanförnum misserum og allskyns svona viðbótar fyrirvarar sem fylgdu þeirri þáttöku og upplýsingargjöfin samt einhvern veginn ekki ennþá heildræn, það var ekki verið að sýna á heildarmyndinu stöðu félagsins. Þannig að ég hafði alltaf á tilfinningunni og fannst það rökstutt með raunveruleikanum að þetta væri líklega frekar ókleif brekka sem þið stóðu fyrir framfyrir og það breyttist ekkit með þessari tilkynningu það að Íslandir hugðist kaupa á. Er búið verið að leyna raunverulega stöðu á? Í raun og veru ekki frá því að skuldabréfaútboðið var farið í það. Þá var þetta svolítið lagt á borðið. Já. Og þannig að ég myndi nú segja að þær tölur sem þar eru og menn sem kunna lesa út af þeim tölum, menn sem vita hver brennslan er á viku og mánuði og gefandi sér að það sé minna innflæði, þá held ég að það menn hafa alveg getað lesið í þessa stöðu. En auðvitað sem fullkomlega eðlilegt hafa yfirlýsingar kannski forstjórans auðvitað verið þannig, þær eru til þess ætlaðar að lengja í og bjarga félaginu. Fullkomlega eðlilegt og þetta mjög sorglegt sem er að gerast. En hvað gerist þá í millitíðinni? Fyrst ætla Íslandir að taka yfir félagið. Já. Svo á endarspettinum hætta þeir við, já. Þeir hafa vantala rýnt þá betur í tölunar. Þeir hafa rýnt betur í tölunar. Ég verð að segja alveg svo er, ég var mjög hissa að Íslandir skildi hafa skrifað undir þetta og tekið þetta skref að gera þetta samkomulag að kaupa bréfin. Sérstaklega að því að það kom alveg fram að fyrirtæki var algjörlega á hnjánum þegar þeir eru að taka sig ákvörðun. Og Íslandir sem sjálft í ákveðnum vandræðum, eða þannig, það er að reyna rétt úr kútnum. Eins og svo mörgunum fyrir. Já, algjörlega og er að tapa peningum og að vera að taka þennan bagga á sig líka á sama tíma. Þeir eru ekki með forstjóra, þeir eru að vinna úr ýmsum eldri málum, að vera að taka þetta á sig og láta þetta kass sem þeir þá eiga. Fari það að fjármagna að tapa tveimur félögum í gegnum veturinn, ég skildi það ekki. En hvað sáu þeir í VÁ?
tækifæri vandalega einhver eða hvað? Ég náttúrulega veit ekki, því ég ekki þarna en veit ekki, en ég veit ekki hvort að það hafi verið einhver hræðsla við það einhver annar kemi það. Möguleikin. Þórður, ef framfer sem horfir þá verður þetta vitaskuld mikið áfall fyrir flugrekstur á Íslandi. Stóra breytan í þessu fyrir neytendur gæti verið svo að verð á flugumöðum hækkar eða hvað? Er samkeppni nóg eftir þetta? Já, ég held að þessi niðurstaða sé ekki góð fyrir Ísland á neinn hátt. Mm-hmm. Hún ekki góð fyrir neytendur vegna þess að þarna einn af tveimur stærstu aðilunum sem flýgur til og frá Íslandi líkast til að fara út af markaði ef framfer sem horfir ef að Skúla tekst ekki að draga einhverja kaninu upp úr hattinu á lokametrónum sem eru þá bara einhvers konar engla fjárfestir. Þetta slæmt fyrir okkur efnaðslega í heild vegna þess að þetta verður högg á efnaðskerfið að minnstakosti skammtíma. Þetta getur haft víðtækari afleiðingar sko, en þær sem þegar búið að greina auðvitað mun þetta hafa einhver áhrif á ferðaþjónustu en niðurstaða stjórnvalda þegar þau voru að láta teikna upp fyrir sér sviðsmyndir það ef annað eða bæði flugfélögin myndir rata í einhvers konar vandræði og svo vinna stóð yfir alveg frá vorinu og frá langt fram á sumar var á endanum svo að það væri ekki forsvaranlegt fyrir ríkið að grípa inn í ef að vámyndi lenda í vandræðum þetta yrði bara eitthvað einfaldlega sem þyrfti að jafna sig og í ljósi þess að það eru náttúrulega komin hérna hvað þriðja tug félaga sem fljúga hingað að með tíð og tíma myndu aðrir aðilar sem eru með starfsemi hérna fara inn á þá leggi sem eru að virka í viðskiptamódelinu þannig að maður verður náttúrulega bara vonast til þess ef að framfer sem horfir að þetta bjargist ekki á hérna muni fara á hausinn að það verði svona framvindan að aðrir sjáu tækifæri í því að taka upp þá leggi sem Vá hefur verið að bjóða upp á sem þeir sjá einhverja möguleika í. Vá hefur verið viðskiptarlega, neytendilega mjög áberandi á markaðnum og góðbóð upp á margar nýja leiðir, ferskir í sinni nálgun og framkomu og breytt miklu fyrir kunnan. Já, þeir eru alltaf fyrst og fremst leitt í lægri fargjöldum. Og ég meina, ég hef oft flóið með Wow og mitt fyrirtæki notar það töluvert. Og ég meina, þetta gott flugfélag að fljúga með og þetta ég tek algjörlega undir það að þetta ekki gott fyrir neinn á Íslandi út af fyrir sig. Ekki nema kannski hluthafa Íslandi En þetta ekki gott fyrir hagkerfi, þetta ekki gott fyrir ferðaþjónustuna og ekki gott fyrir neytanda. En þú veist, þetta var kannski aldrei byggt á raunverulegum forsendum. Þannig að maður getur kannski ekki sagt sem svo að sko, ég meina það að vera að selja ótrúlega lág fargjöld, það ódýrara að fara til London heldur en leigubíl í Garðabæinn og það náttúrulega ekki eðlilegt. Þannig að svona eins og maður segir þetta var ekki sustainable. En fannst þér oft á tíðum þegar að Skúli var að auglýsa og hann auglýsti mikið að hann væri að fara offari, væri að fara fram úr sér? Fékkstu það stundum á tilfinninguna? Já, hann, eða þá maður bara á að dásta hvað menn eru rosalega djarfir, skilur við, því að stundum er það sem að skilur sér þá, akkurat. Þetta vogun vinnur vogun tapar, og hann sannarlega var eins og maður segir all in, það er engin spurning, það var aldrei hægt á, það var bara að gefa meir í, og það er náttúrulega ákveðin dyrska og hefði geta gengið upp ef að allar ytri aðstæður hefðu snúist með honum en ekki fóru að snúast á mótorum eins og er gerðu. Þá getur við elsnetið, launakostnar á Íslandi, gengið og svo framvegis. Mér enda minka samkeppni að einhverju leiti, nú koma flugfélög að fara og það er skemmt frá því minnast að til dæmis Air Berlin fór og fleiri flugfélög hafa verið í miklu vandræðum og er þar langur löst í komin. Verður samkeppnin enga síður mikil? Hún verður mikil eins og hann bent á að það er á þriðja tug flugfélög sem fljúga hérna og þau verður bara sjá sinn hag vankast held ég. Það sem að sjokkið verður eða höggið, það verður á íslenska ferðaþjónustu til skamms tíma, það verður það og sko þetta mun, það er leiðilegt að segja það sko, en ef þetta þurft að gerast þá betra að gerast í byrjun desember heldur en í miðjan desember því að þá kannski höfum við tvær vikur til þess að hreins út úr pípunum, fólk sem erlendis strandað eða fjær strandað ef þetta hefur gerst miðjan desember verður það alveg disaster sko en síðan getur Íslandir auðvitað gert ýmislegt til að bregðast við. Það hefur komið fram, bæði hjá Wow og Ísland er að 50% af sætunum í dag er tekin af farþegum sem fljúga um Ísland, via Ísland.
Og við vitum það alveg að fargjalda þróun á Norðatlantshafinu hefur verið neikvæð, hefur verið undir pressu, það eitt af vandamálunum VÁ, reyndar VÁ einn af gerendunum við því líka. Og þannig að Æslandi getur gert eitt, þeir geta einfaldlega minkað sætafjöldan sem available fyrir via traffic og boðið hana meira í til og frá traffic til þess að búa til pláss fyrir fleiri farþega til og frá Íslandi. Þetta geta það gert. Og gera væntanlega, ég tel mig, þeir hljóta nú að vera að fara að hugsa þetta nú þegar ef að síðan er það þannig að þeir eru að taka við 6 max vélum núna á fyrir hluta ársins, held ég fyrir loka apríl allar 6 og ætluðu sér væntanlega að losa út þá einhverju 757 á móti. Þarna geta þeir vonandi, ég veit ekki, ég ekki einsti kopur í búri, en þarna væru kannski mögulegar að halda þeim vélum, halda þeim áhöfnum og þeim vélum og auka þannig strax við flotan, þú veist. Þannig að þetta svona sveigjanleiki sem þeir geta nýtt sér að þeir halda rétt á spilunum og þannig að það höggið til lengri tíma fyrir túrismann á ekki að þurfa að vera mikið. Hvað sýnist þér það, Þórður Snær, ferðaþjónustunum hefur vaxið með ólíkindum á síðustu árum í mann þegar ég var að byrja í blaðamennsku í byrju 9. áratugarins, þá voru menn að fagna 100.000. Ferðamannum og þótti með sko, slíkum tíðundur sæta að menn bara trúðu þess ekki. Nú erum við að tala um ferðamenn í milljónum og það sem meira þeir eru að dreifa sér landi og dreifa sér árið. Og menn að tala reyndar að það farið að koma reglulegt flug inn til Akureyrar og jafnvel Egilsstaða. Þetta verður högg til skemmri tíma eða hvað? Mun þetta jafna sig fljótt vegna þess að bransinn hefur vaxið ótrúlega á skömmum tíma? Já, já, ég meina við vorum með 500.000 ferðamenn hérna árið 2010 og erum komin vel á 3 milljónir núna. Þannig að þetta er alltaf efnahagslega er þetta orðið stærsta stoð undir íslenska hagkerfinu. Og stoð sem var ekki, hún var alveg bara inn í stoðinni sem var kölluð annað eða ekkert svo mörgum árum. Þannig að það segir ýmislegt það hvað þetta hefur vaxið hratt. Og við erum auðvitað að glíma við alls konar vaxta verki. Dreifing ferðamanna er reytara, uppbygging náttúrulega gistirými er annað sem hefur alls konar afleiddar afleiðingar eins og til dæmis á húsnæðismarkað og svo framvegis. Við erum með vanfjárfesta innviði, til dæmis í samgöngu og svo framvegis. Ég held að það er svo steyll og ég kom inn á þetta náðan, það eru ýmsir aðrir aðalega sem er að fljúga hérna í töluveri sangenni og við erum þannig staðsett á milli Norður-Ameríku og Evrópu að þetta er ágætis leigjavör og ég held að þeir muni sjá sér hag, bæði í Æslandir og aðrir erlendir aðalega sem er að fljúga hérna, að fara á þá leggi sem eru arðbærir og gefa eitthvað af sér og þannig að til lengri tíma ætti þetta að jafna sig út, en þetta verður alltaf högt í skemmri tíma. Ég held líka að við vorum að ræða á hann sko hverjir hafa hag af þessu sko ef að einhverjir það eru náttúrulega sko lífeyrissjóðir, íslenski lífeyrissjóðir sem eru stærstu eða kjölfustu eigendurnir í Æslandir og þeir náttúrulega eiga í öllu hérna. Þannig að svona heildarmyndin hjá þeim er þannig að þetta er líklega ekki þeim hagkvæmt þótt að hérna stokkurinn hjá Æslandir gæti farið upp þá gæti þetta haft áhrif annars staðar. Og auðvitað geta líka haft áhrif á hótelreksturinn hjá Æslandir sem er núna komið, er í söluferli og hefur svona, já, svona vangveldur hversu vel gangi ef að kemur högg á hérna á ferðaþjónustunum. Þannig að veist, þetta mun bara hafa umtalsverð áhrif, vonandi verða þau sem minnst og vonandi vara þau sem skemmst. En náttúrulega best væri ef að hérna, ef þetta hefði bara alls ekki gerst. Ef að við reddum þeim á þeim að stilla og ég myndi stóða þeim á þeim, menn þetta er annarkvort dyrska eða hérna, eða kannski svona að menn hafa að fara fram úr sér og það má alveg fara sterk rök fyrir því að það sé eiginlega ekki bóðilegt í svona litlu hagkeri að byggja upp fyrirtæki sem verða kerfislega mikilvæg á svona skömmu tíma á þess að vera raunverulega meðinært borð fyrir báru. Það er að segja, þú ert að byggja upp í meðbyr, strax og kemur mótvindur, þá ertu komin í vandræði. Og það hefur þessi miklu kerfislegu áhrif á efnahagskerfi í heild. Og þetta getur gerst með fyrirtæki sem er ekki skráð á markaði, hafa ekki sömu upplýsingaskyldu, eins og WOW hefur gert. Það er búin að vera geta verið ekki sem svona black box í öll þessi ár. Að lokum, Steinn, í sögulegu samhengi, er það svo að það er ekki hægt að reka 2 íslensk millilanda flugfélög á Íslandi? Við munum loftleiðir í keppninu við flugfélög Íslands, loftleiðir að mörguleiti fyrsta svona lágkjölda flugfélög milli álfanna á norðurhveli jarðar og svo hafa mörg önnur félög prófað, Arnarflug þekki við náttúrulega sögunni. Er bara pláss fyrir eitt? Nei, alls ekki. Ég held að sé alveg klárlega pláss fyrir fleiri flugfélög. Og þó að sagan segi þetta sem þetta nefna,
það má ég ekki gleyma því, ég svo kom hérna fram að þú byrjar á að segja, það voru 100.000 ferðamenn fyrir ekkit svo ólega mörgum árum. Bara fáum áratug. Já, en það eru 2.5 milljónum og þetta hefur alltaf kannski verið grundvallar vandamálið að það er það að mixið, blandan af til- og fráfarþjóðum á móti víafarþjóðum. Via markaðurinn hefur sveiflast mikið þegar hann fer mjög neðarlega niður í verðum þá hafa menn kannski verið með svo lítið af túristum til Íslands núna það orðið alveg töluvert og þannig að sagan auðvitað kannski saga þess þegar við vorum með tiltölulega fáa túrista og Íslendingar sjálfur ekki eins vel meigandi og ferðast ekki eins mikið Þannig að þetta eru gjörbreyttar aðstæður og það klárlega pláss fyrir fleiri en eitt íslensk flugfélag klárlega. Sérðu einhvern stökkva inn í þetta hólf? Nei, ekki svona. Nei. En er það, sko, ástandið akkurat núna er kannski ekki þesslegt olíuverð í hámarki? Olíuverðin endar er lækkandi. Ja, lækkandi er endar rætt, já. Og gengið er að þróast hagstætt. Skúli var kannski óheppin að þegar hann í þessari fjármögnun og fasa þá er alltaf hæsta punkti hvað þetta varði. Núna hefur það snarbatnað. Þannig að það er ekkit slæmar aðstæður að fara inn. Nei, það er ekkit slæmar aðstæður. Mitt félag gæti alveg farið inn ef okkur sýndi svo, en við erum bara ekkit á þeim buksunum. Sýnist þér, Þórður, að það stökkvi einhver á lestina? Skúli er að gefa því skyn að sé með ykkur, að sé allan að reyna að draga ykkur að borðinu. Ég ímynda mér að þetta sé síðasti séns. Það sé engin annar möguleiki en að þessi hérna svona að þessi kanína í hattinum ef að hún er raunveruleg að hérna sé eini möguleikin til þess að bjarga þessu. Og ég held við höfum bara að vona það að einhver sé nægilega ævintýra gjarn og kannski nægilega djarfur til þess að taka sjensinn á þessu, seta inn nægilegt lausafé til þess að geta svona veitt félaginu það svegurum sem það þarf til þess að svona þess að ballasæra sig. En því miður, ég vil bara segja að ég ekki mjög bjartsýnn. Segir Þórður Snær Júlíusson ásamt Steini Loga Björnssyni sem voru gestir mínir að þessu sinni, en við skulum skipta hér yfir á hápúlið.